Abang sedang bermain bola. Mandi bola. Abang, abang, ndak boleh situ. Capek, Bang. Bang, ngapain situ? Gada je lo. Mana abang masuk? Dadah dulu, Bang. Lihat sini. Lah, ke sana, ke sana, dekat mama main lai.